merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan debu atau kuman, maka ketika batuk kita mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk. Saya akan menjelaskan tentang cara etika batuk yang benar, yaitu yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dalam menggunakan tisu atau sabun tangan atau lengan baju Anda. Yang kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Ketiga, gunakan masker, dan yang keempat, cuci tangan dengan air sabun atau pakai antiseptik. Marilah kita simak etika batuk yang benar. Memang